Rukun zikri ta'alluq kapado sifat Allah yang banamo sama. Karano kato Allah dalam Al-Quran, "Wallahu sami'un alim." Baramulo Allah itu urang yang mandanga lagi mangatahui. Jadi, rukun zikri itu ta'alluq kapado sifat Allah yang banamo sama. Karano kato Allah dalam Al-Quran, "Wallahu sami'un alim." Baramulo Allah urang mandanga lagi urang mangatahui. Rukun fi'li ta'alluq kapado sifat Allah yang banamo basar. Karano kato Allah di dalam Al-Quran, "Wallahu basirum bima ta'malun." Baramulo Allah itu urang malihat dengan apa yang kamu amalkan. Jadi, mangkonyo nan rukun fi'li ko organ tubuah yang bakarajo, dicaliak dek Allah sabananyo, laksana awak marasokan Allah tu mancaliak awak. Sebab dalam Al-Quran atau dalam hadis Nabi, sembahlah Allah itu seakan-akan kamu melihat Allah. Jadi, manyambah Allah tu seakan-akan awak melihat Allah. Seandainya kamu tidak melihat Allah, maka Allah itu melihat kamu. Ha, dicaliaknyo awak, ya Allah, awak, gerak-gerik awak tadi. Ha, mangkonyo rukun fi'li itu tajali ta'alluq kapado sifat Allah yang banamo basar. Karano kato Allah dalam Al-Quran, "Wallahu basirum bima ta'malun." Allah Maha Malihat dengan apa yang. Baramulo rukun qalbi ta'alluq kapado sifat Allah yang banamo ilmu. Karano kato Allah dalam Al-Quran, "Wallahu alimun bizatis sudur." Baramulo Allah orang mangatahui apo yang tadatiak di dalam ati. Ha, jadi, datiak-datiak ati awak tu Allah yang tahu. Ha, mangkonyo rukun qalbi tu ta'alluq kapado sifat Allah yang banamo ilmu. Ha, Allah yang mangatahui, "Wallahu alimun bizatis sudur." Allah itu yang lebih mengetahui dengan apo yang badatiak di dalam ati awak. Ha, jadi kalau lah takatuak sumbayang, rasonyo nak, Mak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Adopun rukun 13 itu tabagi tigo. Yo nak? Yo, kan awak manyurahan kini ni. Yo, ado mak-mak kan lapa, lapa. Dia takana deh. Adopun rukun 13 itu tabagi tigo. Ma nyo nan tigo? Nan partamo, rukun zikri namonyo. Nan kaduo, rukun fi'li namonyo. Nan katigo, rukun qalbi namonyo. Baramulo rukun zikri itu karajo lidah pado kito. Baramulo rukun fi'li itu perbuatan organ tubuah pado kito. Adopun rukun zikri itu, qalbi itu, yaitunyo perbuatan hati pado kito. Ha, jadi, nan rukun 13 itu, Mak, dibagi tigo dalam sumbayang. Jadi, supayo awak duduak paham awak sumbayang tadi, eh. Ha, nan partamo namonyo rukun zikri. Yaitunyo perbuatan atau pekerjaan dari lidah awak tadi. Ha, sapo nan dapek dinyo tu, Mak? Rukun zikri tadi. Mambaco Al-Fatihah. Ha, mambaco takbir. Mambaco tahiyatu pendek, tahiyatu panjang. Ha, mambaco selawat. Ha, tu karajo daripado lidah tadi. Ha, mangkonyo, kalau mangamek-ngamek siak sumbayang, ndak sah sumbayang awak tu. Ha, nan kanai namo rukun zikri yang kanai namo. Kan ado urang sumbayang, Allahu Akbar, mangamek aja. Hanyo maikuik imam sajo nyo kan. Bapaham sajo. Ha, bapaham, ndak sah lah. Ha, kanai namonyo rukun zikrinyo yang kanai. Kanai di rukun. Ah, kanai di rukun zikri, karajo lidah. Satu, rukun fi'li, yaitunyo perbuatan anggoto tubuah awak. Anu dapek nyo, rukuak, sujud, i'tidal, duduak antaro duo sujuik, duduak yang kamudian, tagak badiri batua, alek, takbiratul ihram. Nah, itu adalah pekerjaan organ tubuah yang banamonyo rukun fi'li. Ndak lo buliah kurang saciek tu, Mamak. Yaitunyo nan rukun fi'li tadi. Kok ado yang katinggalan, nah, mangko ndak lo sah sumbayang tu. Sudah tu yang katigo, rukun qalbi, yaitunyo karajo hati. Ha, duo dapek di nyo. Duo dapek di rukun qalbi ko nyo. Yaitunyo niaik dan mangana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, nan karajo ati ko, rukun qalbi namonyo, karajonyo duo je nyo. Niaik ciek, maingek tu nan lah ciek, tu mah karajo tu nyo. Ha, duo karajonyo, tapi walaupun duo, itu nan pokok galeh bana dalam awak solat mah. Iyo, niaik, kemudian maingek Allah. Enak. Baramulo rukun zikri, rukun fi'li, rukun qalbi, ta'alluq kapado sifat Allah nan tigo. Ta'alluq ko tampek tajalinyo, tampek manyangkuiknyo, tampek mamawiknyo. Yaitunyo kapado sifat Allah yang tigo. Ma nan tigo? Ah, rukun zikri ta'alluq kapado sifat Allah yang banamo sama. Karano kato Allah dalam Al-Quran, "Wallahu sami'un alim." Baramulo Allah itu urang yang mandanga lagi mangatahui. Jadi, rukun zikri itu ta'alluq kapado sifat Allah yang banamo sama. Karano kato Allah dalam Al-Quran, "Wallahu sami'un alim." Baramulo Allah urang mandanga lagi urang mangatahui. Rukun fi'li ta'alluq kapado sifat Allah yang banamo basar. Karano kato Allah di dalam Al-Quran, "Wallahu basirum bima ta'malun." Baramulo Allah itu urang malihat dengan apa yang kamu amalkan. Jadi, mangkonyo nan rukun fi'li ko organ tubuah yang bakarajo, dicaliak dek Allah. Ha, lai sampurno ruku awak, sampurno sujuik awak. Jadi, awak sumbayang tu, mamak, sabananyo laksana awak marasokan Allah tu mancaliak awak. Sebab dalam Al-Quran atau dalam hadis Nabi, sembahlah Allah itu seakan-akan kamu melihat Allah. Jadi, manyambah Allah tu seakan-akan awak melihat Allah. Seandainya kamu tidak melihat Allah, maka Allah itu melihat kamu. Ha, dicaliaknyo awak, dek Allah awak, gerak-gerik awak tadi. Ha, mangkonyo rukun fi'li itu tajali ta'alluq kapado sifat Allah yang banamo basar. Karano kato Allah dalam Al-Quran, "Wallahu basirum bima ta'malun." Allah Maha Malihat dengan apa yang kamu amalkan. Kalau lah tergesa-gesa awak, berarti awak dak mambayangkan Allah tu mancaliak awak nan sumbayang tu. Iyo ndak? Kan awak sumbayang urang tergesa awak, iyo ndak? Ah, karajo banyak gai, cucu bagai, ayam tu masuak lai. Ah, jawi tu masuak rumpuiknyo lai. Ah, sahinggonyo awak tagak-gagik awak dalam rukun fi'li tadi. Ah, berarti awak alun marasokan Allah itu malihat, basirum bima ta'malun. Ha, candaknyo, iyo awak marasakan Allah tu salalu malihat awak di dalam kito malaksanakan solat. Nah tu, baramulo rukun qalbi, ta'alluq kapado sifat Allah yang banamo ilmu. Karano kato Allah dalam Al-Quran, "Wallahu alimun bizatis sudur." Baramulo Allah orang mangatahui apo yang tadatiak di dalam ati. Ha, jadi, datiak-datiak ati awak tu Allah yang tahu. Ha, mangkonyo rukun qalbi tu ta'alluq kapado sifat Allah yang banamo ilmu. Ha, Allah yang mangatahui, "Wallahu alimun bizatis sudur." Allah itu yang lebih mengetahui dengan apo yang badatiak di dalam ati awak. Ha, jadi kalau lah takatuak sumbayang, rasonyo nak, Mak. Lai taraso rasonyo sumbayang ni nak. Ha, jadi, lah dikapel sadonyo, rukun 13 awak lah ngarati. Martabat sumbayang pun kito lah mangarati. Tantu sumbayang tu lah jauah bedanyo dibanding-banding sabalun awak mampalajari kajian yang seperti iko. Dulu ah, mayang nak, mayang lo nak. Mau ukuak-ukuak lo. Ah, tu lai. Ndak dapek maninyo ibadah tu doh, tu. Jadi, kalau umpamonyo lah mengetahui yang seperti itu, dapek doh maninyo ibadah. Rindu awak dari solat ka solat, neh. Ha, itulah gunonyo kito mangaji. Nah. Sudah tu lai, Mak? Ha. Baramulo rukun zikri, rukun fi'li, rukun qalbi dihimpunkan kapado qasad, ta'arad, ta'ayin. Qasad aratinyo manyangajo. Ta'arad aratinyo mampardukan, ta'ayin aratinyo manyatokan. Qasad tabagi tigo. Qasad nyawa, qasad hati, qasad tubuah. Ah, jadi nan rukun zikri, rukun fi'li, rukun qalbi, dihimpunkan kapado nan tigo tadi. Qasad, ta'arad, ta'ayin. Ta'ayin. Qasad. Iyo nak, manyingajo. Iyo manyingajo awak untuak solat. Ta'ayin manyatokan, sumbayang nan awak buek. Ta'arad tabagi limo. Zuhur, asar, magrib, isya, subuah. Ko nan ta'arad namonyo. Kalau ta'ayin manyatokan satu sumbayang. Umpamonyo ko sumbayang subuah, yo dinyatokan yo sumbayang subuah tu ah. Sangajo aku sumbayang subuah duo rakaat karano Allah. Iyo nyato awak mambayang subuah. Atau umpamonyo manyatokan menta'ayini sumbayang zuhur. Sangajo aku sumbayang zuhur ampek rakaat maikuik imam karano Allah. Itu nan ta'ayin namonyo. Qasad manyangajo untuak solat tadi. Itu mangkonyo tigo, qasad nyawa, qasad hati, qasad tubuah. Ha, yang manyangajo hati, yang manyangajo Allah, nyawa, kemudian manyangajo di tubuah tadi. Ha, baramulo qasad ta'arad ta'ayin dihimpunkan kapado sifat Allah yang bernama wujud, dan sifat wujud itu yang manyampaikan kapado zat Allah yang manamo laisa kamislihi syai'un. Ah, itulah kami, Mak. Ha, jadi sifat wujud itulah yang maanta awak kapado zat Allah yang banamo laisa kamislihi syai'un. Ha, tiado saumpamonyo Allah sesuatu juo. Ha, mangkonyo nan manyambah tu adalah sifat Allah, nan disambah adalah zat Allah. Ha, mangkonyo nan wujud itulah nan maanta pasambahan tadi tu kapado laisa kamislihi syai'un. Ha, mode tu, kok lah mode tu caronyo awak sumbayang, Mak, tu, ah, tu iyolah mantap bana. Walaupun awak kini ko bisanyo mambaco-baco tu nak, tapi walaupun awak mambaco, ansu-ansu mampraktekkan dalam ibadah tadi, insya Allah. Mudah-mudahan sumbayang awak tadi tu, ah, yo agak banyak awak maingek Allah tu dalam sumbayang daripado yang indak. Nan full tu raga. Nan ambo nan lu ni, Mak. Allahu Akbar, sampai salam yo tu nala yo nya. Ha, nan ambo sandiri yo alun tibo sinan lai. Tako amak-amak lah tibo nan. Ya, amak lah tuo-tuo, eh. Ha? Ha, duo rakaat, ya. Ya, kalau alah tuo-tuo ko doso kan ado lai. Iyo, walai tuo-tuo mak do, me duya takana lai, ka musajik. Ndak kayo ndak nyemak tu. Nyo urang nan badoso tu ko urang mudo-mudo. Lalai di mudi, ah. Malalai indak, tapi banyak ado doso apo urang mudo-mudo, mudonyo ketek kadang-kadang. Lu ado sajo, ado sajo. Banyak ado doso. Ah, itulah tamaik namo mah. Itunyo tentang rukun 13. Ado tamaik kaji namo tu, ah, tu sarek lagi. Ya nak? Sarek sumayang, baramulo sarek sumayang. Limo, ya lah. Mano nan limo? Nan partamo, mangana masuak wakatu. Baa nyo kito mangana masuak wakatu? Ha? Ah, Mangatahui kito wakatu sumbayang masuak, kito malaksanakan solat. Yo sumbayang awak sudah tu, kalau katiko waktu lah masuak. Itu nak, nan mangana masuak wakatu, ya. Alai. Nan kaduo, manghadap kiblat. Apo nan manghadap kiblat itu? Yaitunyo manghadapkan dado kito ka Ka'batullah dengan pinuah sangko dan pinuah keyakinan. Ha, tu nan manghadap kiblat, yo manyangko dan yakin lo kiblat waktu ka Ka'batullah. Bang, kata tu, nyo kadang-kadang awak kan ado mah. Awak urang, iyo mah, kalau kini tu ndak ado lai lah. Kadang-kadang awak kan ado nan suko ka rimbo. Kadang mancari kayu api, gai. Ha, tibo di hutan belantara tu, kalau di wakatu kan sabananyo kan mampedomani matoari. Matoari ko kalau sinarnyo berarti ka situ kiblat awak. Tibo di hutan belantara, lah kayu gadang masuak dalam. Nan kebetulan matoari nak kalua. Ah, kama ado kiblat lai? Atu mangkonyo dengan sangko dan pinuah keyakinan. Kama sangko ati wak. Namonyo dalam kitab fikih macam ni mah ijtihad dak namonyo dulu. Bamano adakah ko, ah? Oh, ka muko atau ka balakang ko kiblat? Mano awak? Nan ma nan kareh ati awak? Kareh ka muko kiblat, ah, langsuang angkat takbir sakali. Allahu Akbar. Kareh ati awak ka balakang, diputa badan awak, awak takbir lai. Atau tu, kalau di hutan belantara, matoari ndak ado ka ganti pedoman dek awak. Atau di ateh kapa. Di ateh kapa, dia ado kompas nak. Iyo. Ado kompas. Ha, kalau ndak ado kompas, balai. Tangah lauik mah. Oh, kabuik taba, matoari ndak ado. Awak wakatu tibo, kama mangado kiblat lai. Ha, tu dengan sangko dan pinuah keyakinan lai. Ah, nan sangko ati awak tadi. Ah, ni mah yakinnyo ati awak tadi arah kiblat. Ha, langsuang mado ka situ sakali. Ha, tu yang manghadap kiblat, yo. Nan katigo, menutupi aurat. Baa nyo kito menutupi aurat? Indak tabukak aurat kito, ditutupi dengan kain dan sebagainyo kain di dalam sumbayang. Ha, ndak, iyo tatutuik andaknyo. Jadi, nan aurat ko mah ndak tabukak cungko tasimba gadang doh. Ha, sagadang ujuang korek api sajo balubang kain awak tu. Namonyo lah tabukak aurat awak namo tu. Kecek mah awak tabukak aurat tu, sumpuang kain awak sorang itu lah. Nah, ha, tabuak model celana, celana apo kanai pun api rokok, atau kain amak ado yang cabiak kanai sipaku, kain saruang. Ah, nampak warna kulik awak di dalamnyo. Ah, itulah tabukak aurat awak namo tu. Ndak sah sumbayang tu. Sumbayangnyo awak, ndak sah sumbayang awak. Kalau amak-amak nan paliang kadok tu sumbayang ko, auratnyo tu bukak sarik sumbayang lah. Kadang rambuik, rambuik kalua, walaupun baralembar nah kalua, macam tu mangkonyo awak. Ah, tu mangkonyo pakai awak padusi ko anak jilbab. Ah, cedar, apo? Ado nak ketek mah. Ah, baru awak lakian talakuang awak lai. Ah, tu mangkonyo awak kameh-kameh ka sumbayang tu mah, namo kato gesa tu. Ah, rambuik tu kalau kito urang padusi, aurat tu. Iyo, Bu. Alah dibarasiahan, lah barasiahan. Lah, lah dirosok, mangko ndak taraso lah. Ah, bukan ndak taraso, Bang. Oh, salam lah, Bu. Iyo, ndak taraso, Bu. Salah. Ai. Itu kalau ulang sumbayang ukuran dia tu. Aurat awak tabukak mah. Jadi, saraik sumbayang tu partamo manutupi aurat. Samantaro aurat awak tabukak. Ah, tu mangkonyo iyo bakameh-kameh, kapan paralu awak nyalang sudah buduak tu disikiak rambuik awak ka balakang. Jadi tangkuik disikiak sado ka balakang. Hati-hati mah, yo hati-hati kalau urang padusi. Aurat urang padusi tu pialah mah. Nah, indak aurat wajah dan dua telapak tangan. Itu indak aurat di urang padusi tu. Labiahnyo aurat, tamasuak rambuik. Ah, tu kadang-kadang dalam sumbayang amak-amak ko, urang padusi ko nan paliang lupo kadang kain saruangnyo tasingkok, nampak tapak kaki. Ah, tu mangko urang padusi tu baoroh-oroh kain saruangnyo ka bawah. Tu rasio nan sabana tu. Di katiko sujuik, aurat awak tu ndak tasingkok doh. Kalau tasingkok, ndak sah sumbayang awak doh. Sarek sumbayang tu nan kanai. Yo ndak? Patilah kadang-kadang tu amak tu. Ha, banyak tu. Ah, sudah tu, nan kaampek, suci daripado hadas. Baapo nan suci daripado hadas itu? Yaitunyo, indak berhadas kito di dalam sumbayang. Baa nan hadas tu? Hah? Ndak. Najis tu. Kalau hadas apo? Anu nan hadas, tangah nama urang hadas lai. Nan dikatokan hadas ko nyo barangnyo ado tapi ndak bisa dipandang, ndak bisa dicaliak, ndak bisa diawai. Tu nan hadas. Nyo ado tapi ndak bisa diakakok doh. Ndak bisa lo dicaliak baa bantuaknyo hadas ko. Ah, contohnyo, umpamonyo awak lah sudah bauduak magrib, nah. Manunggu-nunggu isya awak ko, kalua kantuik awak. Nan kantuik tu kan ndak bisa caliak bantuak tu lah. Baa bantuaknyo, baa warnanyo, baunyo bisa rasonyo. Kalau kacau urang musuak kantuik kan. Ha, jadi bah, nan hadas ko nyo ado tapi ndak bisa diawai, ndak bisa dipandang, ndak bisa dikakok-kakok lah. Ha, tu mah contohnyo awak buang angin. Atau umpamonyo awak bersentuhan kulik awak jo suami awak. Awak sudah magrib ko. Ah, manunggu-nunggu isya masuak. Ah, laki ka pi ka lapau. Ah, ka lapau lu piak. Ah, yo, jo. Ah, awak salam yo, awak. Awak salam yo kan, awak cium tangannyo. Ah, di suami awak lah muah mah, ka lapau mah, disayang laki mah, ka lapau cium tangan lah kan. Ah, itulah baradas namo tu. Alah baradas namo tu, kan bisa dicaliak tu lah. Ka bekas basentuhan jo laki tadi, kan bisa dicaliak bantuak tu lah. Tapi kito lah baradas namonyo. Alah batal uduak awak namo tu. Ndak sah awak untuak malaksanakan solat lai. Ha, tu nan hadas tadi. Yo ndak? Ah, sudah tu, suci daripado najis pado pakaian, badan, dan tampek. Baa nyo kito suci daripado najis pado pakaian dan pado badan, pado tampek, yaitunyo indak banajis kito katiko malaksanakan sumayang. Baa nan najis ko? Ah, yo jauah bedanyo pado hadas. Kalau hadas inyo ado tapi indak bisa dicaliak, indak barupo batampan, cuman baunnyo kok nyo busuak. Kalau nan najis, ah, jalehnyo, warnanyo, baunnyo, bantuaknyo. Darah, nanah, tahi, itu najis tu. Darah, nanah, tahi. Ah, suci wak dari itu. Kadang-kadang ka saruang awak, kanai satu titiak darah, eh. Lah manajis wak namo tu. Ah, ndak buliah itu untuak solat. Ah, manjago kain awak untuak baibadah ko sangaik payahnyo ko, Mak. Sangaik payahnyo. Tu mangkonyo Angku Saleh Karamaik, inyo kalau inyo bauduak, inyo pakai kain basahan. Jadi kain saruang untuak sumayang ko ndak pernah dibaok dek baliau untuak bauduak tu. Mako ndak dibaoknyo, kadang-kadang beko aia yang manimpa aia takanak-kanak tu aia mutanajas namonyo manuruik fikih. Apo yang dikatokan aia mutanajas? Yaitunyo aia yang terganang-ganang di tampek bauduak, yang bacampua dengan air kencing, bacampua dengan air ludah, bacampua dengan dahak. Ha, anyuik-anyuiknyo, aia turun dari keran ka bawah. Ditapuangnyo aia tu dek aia keran. Ha, berterbangannyo ka kain saruang atau ka kain awak. Awak baok sumbayang, ndak sah sumbayang adonyo tu. Ah, tu nan sangaik payah mamaliaronyo aia mutanajas tadi tu. Ah, mangkonyo Angku Saleh Karamaik, kalau nyo pai bauduak, nyo pakai kain basahan. Lah sudah nyo bauduak, digantinyo kain basahan jo kain saruang. Takah tu bana baliau manjago kebersihan daripado suci daripado najis ko tadi, yo. Awak kan indak, eh? Pai kadang pi taciik bangkuik jo kain saruang tu. Kadang dindiang-dindiang apo, ado kanai najis gai. Dindiang-dindiang WC tu, lah diosonyo kain awak ka sinan tadi. Kok angkuik sumbayang lai. Lalok pun kok dapek kain-kain saruang tu ndak dibaok doh. Lalok. Ha, kadang awak lalok tu, Mak, awak ko mangaji kan mesti tarang dia nak. Kaji kan ndak ado ondok-ondokan tu. Sebab itu yang kito jalani, yang tanpa awak sadari. Kadang di lalok tu, Mak, nak, awak baok lah kain awak tu, kain ibadah tu, kok kain talakuang lah. Awak baok lalok saruang kan tadi. Di tangah malam, dek saking laloknyo awak kadang gata-gata awak. Nan gata-gata tu di posisi yang sulit. Namonyo nama lalok, tangan ka situ. Tu mangauik, tu jadi beko, pindahlah. Nan bekas gauik tanah tu lah lakek ka kain saruang. Alah lakek ka baju awak. Awak baok sumbayang. Tetap ndak sah sumbayang awak tu. Kenapa? Najis tu lah lakek ka kain ibadah awak tadi. Ha, tu mangkonyo kain untuak baibadah tu memang kito khususkan. Kalau angku saliek karamaik manuruik carito dapek dek ambo yo. Nan kostum atau kain saruang sagalo macam lah untuak ibadah tu memang untuak ibadah sajo. Ndak samo rata sajo lah. Kadang kain yang samo rata, eh. Ka lapau tu yo. Pai ka pasa tu yo. Mangendong cucu tu ka tu yo. Nan cucu kadang-kadang nyo lah ka jamban gai. Kalau bayi ko apabilonyo alun makan nasi nyo lai, atau alun mamakan nan tu, nyo manyusu sajo nyo baru. Kanai kain saruang awak atau kain awak kanai ka jambannyo. Tu buliah awak parcik jo aia sajo tu nyo. Bayi yang alun mamakan kokoa lai, hanyo nyo manyusu sajo barunyo. Kanai baju awak atau kain saruang awak kanai ka jambannyo. Basahnyo kanai nak. Ah, tu cukuik awak lap jo aia maniko sajo tu nyo. Takah konyo jo aia tigo kali tu, ah. Sah buek sumbayang. Tapi kalau lah nyo lah makannyo, lah makan nasi tim umpamonyo gai, atau lah makan pisang bapanggang. Kalau urang sisuak kan pisang bapanggang ni. Iyo. Yang mau masih dapek ambo tu. Ambo tingga rumah urang, rumah urang tu, eh. Awak tingga di urang, nyo anak ketek ampek awak dipanggang pisang, pisang masak. Ha, tu dia digiliangnyo lalui kan. Ha, disuruahnyo ka anak ketek bayi tu. Anak, ado pernah suruah lah, tapi ndak awak lah. Ha, awak. Ha, iyo. Ha, kalau lah mamakan itu bayi, Mak. Ha, ndak amuah doh, kanai ka jamban lah, kain saruang tu, ha. Wajib awak basuah lah tu. Ha, takah tu lo. Ha, iyo mangendong cucu, ah. Ndak tantu, ah, cucu kadang-kadang nyo ka jamban, macam. Ha, jadi, manjago kebersihan awak untuak ibadah ko sangaik suliknyo. Alun beko aia lai, Mak, aia awak pakai untuak bauduak ko mangko sah uduak awak kan. Aianyo yang aia mutlak. Kadang-kadang aia musamas lah tapakai dek awak. Kadang aia mustamal lagi nan tapakai dek awak. Ha, kok dapeknyo, aia yang mutlak, suci lagi mensucikan, lagi indak mukaruah. Untuak ka wuduak kan, suci lagi mensucikan, lagi indak mukaruah. Dan iyonyo aia, aianyo mutlak. Aia mustamal yang sering kali banyak tapakai dek awak. Aia mustamal ko aia nan lah tapakai. Umpamonyo awak bauduak jo embe nah. Kan awak tan embe di muko tu. Awak masuakan tangan awak ka dalam, awak takai kuan lah. Jadi aia mungkuak ko nan mangalatiak ka dalam, aia ko lah mustamal namonyo. Ndak buliah untuak dipakai untuak bauduak lai. Ha, tu makonyo awak bauduak tu nan pilihan rancaknyo pakai keran. Ha, aia yang langsuang jatuah, ka bawah sadoalahnyo kan. Tapi kalau bauduak awak jo embe, ha, takangkun kalau, ha, tu otomatis galacak-galacak aia wajah ko lah masuak ka dalam embe tu, liek. Ndak sah dipakai lai. Jatuahnyo aia ko aia mustamal namonyo, air yang sudah terpakai. Terkecuali aia tu banyak, anu, Mak. Umpamonyo ado bak di rumah awak. Oh, gadang, bara gadangnyo 500 liter Negeri Baghdad isinyo. 500 liter Negeri Baghdad. Bara gadang kulah awak kiro-kiro, Mak, ni? Ha? Oke, sameter apolah? Sameter tagak, sameter rabah. Baju sangkar. Atau labiah lah nak, 500 liter lah, Negeri Baghdad. Sakurang-kurangnyo aia tu ah. Kalau lah mode tu aia, Mak, mode, Mak. Manga lai ka mambaliak, masuak na awak ka dalam kulah tu, bauduak takah ko dalamnyo, sah tu. Nah, tu lah mah deh. Tapi kalau nyo kurang daripado 500 liter negeri bah tadi tu, iyo ndak buliah mangalacak aia nan sudah dipakai kangkin tu. Nah, tu makonyo kalau awak bauduak jo embe-embe satinggi ko, embe tu awak ambiak lo galeh ciek umpamo model ko. Aia model ko awak ambiak jo apo. Watan embe tu tinggi pado awak. Awak ambiak salayuang, awak takan ka muko awak. Tu lah ambiak salayuang. Jadi, mungkin aia siko ko ndak ka mungkin mangalacak ka ateh dah. Ado namonyo guru ambo di Padang Magek, Angku Joni namonyo. Angku Joni tu kalau nyo bauduak jo embe, mak, embe tu memang dilataknyo tampek nan diambiaknyo, diambiaknyo aia saembe, dilataknyo aia ko di tampek nan tinggi, diambiaknyo dayuang lai. Tujuannyo nyo manjago aia ko jan sampai jatuah kapado air mustakmal. Air yang sudah terpakai. Babaliak-baliak aia tu kingkin miliak. Untuak bauduak ndak sah tu. Malah payah nyo manjago tu. Jadi, untuak manjago solat awak ko sah atau indak, memang susah. Ko namonyo kaji syariat namonyo ko. Awak mamperbaiki hakiki, syariat awak jan sampai bagaleperan lo. Kok hakiki, oh, santiang, wow, tantu, taharat, tahin, mah. Tibo di nan syariat, wow, lah kanai, awak. Apo cuma dinyo? Iyo ndak? Jadi, kalau bauduak tu, ina-ina tu, mak-mak, hati-hati wak tu. Iyo ndak? Ha? Di rumah. Tu makonyo kalau ado embe, kalau mau embe, mak, tinggian embe tu. Umpamo kan ado kulah awak satinggi tu. Tanah saembe di ateh kulah, di ateh tembok tu. Awak ambiak salayuang-salayuang. Awak inggak jauah saketek. Jadi awak jan mangalacak aia ko baliak ka dalam. Kalau mangalacak, nyo ndak sah untuak dipakai lai. Bara ka payahnyo, nak. Tu mangko wajar Nabi katikonyo Isra dan Mi'raj, nampak di Nabi Muhammad urang yang masuk surga, 70 ribu urang yang meninggal dunia, yang masuk surga hanya 100 orang. Bayangkan, mak. 70 ribu urang mati, nan masuk surga satu urang. Labiah ka nako, Pak, ye. Ba tu. Ba mangko takato ndak baribadah ko urang ko di dunia ko lai. Cuman ibadahnyo tadi ndak pakai ilmu. Urang baibadaik, awak baibadaik lo. Tapi awak ndak parajai caro-caro amalan awak, caro-caro ibadat tu ndak awak cari kajiannyo dulu. Ikut-ikutan sajo banyaknyo. Sahinggonyo amal ibadat tu ndak ado artinyo. Jadi banyaklah takah itu, ibu-ibu, tentang umat manusia di dunia kan. Yang sampai manggali semaksimal mungkin tentang kaji-kajian untuak sahnyo ibadah ko, jarang urangnyo. Iyo ndak? Kita kalau ndak mangaji tu, bang, ko. Bang. Iyo, ndak ngaji, ndak ngaji, ndak ngaji, ndak mangatahui, yo. Iyo, ndak ado artinyo lah. Indak rasonyo. Batua lah. Manuntut ilmu tu wajib, mah. Wajib. Manuntut ilmu ko wajib hukumnyo. Dan tu ilmu doso, Wak. Oh. Doso, Wak, nyo. Awak ka baamal ilmu ndak ado mah. Fardu ain manuntut ilmu ko. Fardu ain tu satiok awak wajib manuntut ilmu. Wajib. Mangko wajib, kalau ndak awak tuntuik, tantu ndak tantu doh nan ka awak kakok dah. Awak kakok bana, tapi nilainyo ndak ado. Payah nyo pe awak ni. Kini urang nan manuntut ilmu tu kan sagan nan panayo, maleh lah berarti. Maleh nanti. Tibo hari ni lah ni. Panik lagi. Ngaji je ni. Ngaji-ngaji. Ha. Ndak ado nyo minat tu nanti. Sanganek paniang kapalo lah, nak surau lah. Iyo, nak surau lah. Aduh, paniang. Tu. Pawik yang milin. Sanganek jo sakik mak bantiak mangaji, yo nah. Di mantri ilmu mah takah itu. Indak jo amak doh, ambo nah dulu takah tu. Di pesantren tu, tibo ka jam mangaji nah, ambo kan mangaji mak di pondok tu. Kan 1.30 tu. 1.30 tu, jam 1 tu ni, sajo ka maleh api ngaji tu. Alah, 1.30, jam 1 tu, saparampek tu ni, maleh ulah Rabi. Maleh ulah Rabi. Awak lawan. Dia malawan. Dari tatulian maleh tu ndak dapek kaji lah. Tapi malehnyo tu, yo Allah Rabbi. Awak ka pai mangaji, manyalang guru tadi deh. Dulu awak maaja di umpamo sinan lah. Ha, awak manuruiknyo ka situ kan. Ha, jam 1.30 mulai masuak. Satu saparampek tu ni, kok nak cimato lah sangaik takantuak ni. Ha, gangguan. Cubolah dilaloan, Mak. Umpamonyo, mulai mangaji 1.30 nak, satu saparampek mah gangguan cimato. Cubolah laloan. Kok nak taruih di katigo ndak nyo? Tu lah mah, Dek. Cubo nak ngaji awak, nak mulai lalok tu lah. Ha, tu nan goda-godaannyo awak manuntut ilmu mah. Godaan apo tu? Kita kan masuak tu, guru saya bara banyak. Mana nan jadi? Ah, tu. Bara awak dulu nak, 28 urang awak dulu rami. Indak tameh lah, urang nan lah tahu itu, nah, tu lah baru sudah. Nanti yo, awak nan manuntut ko, awak tahu, ndak awak amalkan apo nan pelajari. Labiah gadang lah awak hukum tu awak lai. Ha, kan manyantah mak ni. Ndak bailmu, awak bilang tu nah lah. Lah bailmu, lah diamalkan ilmu tu mah bangih tu nah lah ka awak. Ndak lah, ado ilmu ndak diamalkan lo. Ah, bangih tu nah lah ka awak. Ha, baa nan caknyo? Dicari ilmu, dapek ilmu diamal, dek balambek-lambek. Sansui-sansui. Ha, sansui maman ilmu nan dapek dah, wah. Ha, jadi Allah akan manambah ilmu para-para hambanya, yaitunyo hambanyo yang manuntut ilmu, kemudian nyo amalkan ilmu tadi. Jadi, ya Allah akan tukuik ilmu tadi apabila kita mengamalkan ilmu yang telah kita pelajari. Nak diamal, ya, yalah, kanai lah awak ni. Ha, yo mah, yo payah mah. Yo mancari surga tu, kok nak kecek Nabi mah, surga itu bapaga duri, narako bapaga pinyagam. Ya, ka surga ko yo nah, payah. Tak mudah no. Godaannyo, halangannyo. Ambo dulu mah tu ngaji di pondok tu, antah lai. Maleh tu yo Allah Rabbi. Apolagi mangaji pagi lai, takantuak Allah Rabbi. Wah, masuak 7.30 mah. Jam 7 tu, lah bitu-bitu cuma tu ah. Alah, alah, nan aponyo ko lah kata-kata ka bawah lah. Sangaik takantuaknyo. Asa dilaloan, malalo lagi ka 10 ah. Itu nan godaan awak dalam mancari ilmu, Mak. Amak nah mungkin marasoan. Iyo, iyo, takantuak. Takantuak. Ya. Ngaji kini, madi kini, pukua 4, ko imam sendiri tibo ko. Tahu pukua 4 satangah lewat ni. 3.30 tu lah, amak gua tu. 3.30, inyo datang ko imam. Di situ, eh. Kama lah biaso di kalera ko. Kaleranya dah. Kalau dibaco kalera. Kaleranya dah. Kalau urang dah biaso mambaco kalera, dah lamo. Kadang-kadang kayo ni, panek nanti kama. Ko tadi, ko kalau nak tibo, wah, pulang dia. Nak punah salah. Iyo. Awak tadi telepon kaitan tadi, nak rengkek dah. Nyo nan ka telepon nyo tadi. Kacando nyo nan ka telepon. Nyo ka telepon, Pak. Ya. Mana angkek-angkek, masuak lai. Ha, iyolah. Nyo ka nak ka ngaji, dak tarimo sudah. Ha? Nyo nak ka sato, dak tarimo sudah. Oh, tak itu dah. Awak nak ngaji, dia nak rengkek dia, cik, eh. Rengkek nyo nak suruh siko, Pak. Ha, iyo. Kita jangan tiba. Iyo nan jaleh bana, Mak, nak. Duduak-duduak nan bantuak iko ko, ah. Basuo dek ambo dalam hadis Nabi. Majlis yang paliang banyaknyo rahmat mancucur. Sabangai banyaknyo rahmat di lokasi itu adalah tempat-tempat urang yang sadang manuntut ilmu. Ah, baliak kito kini ko kan manuntut ilmu lah. Kan awak mampalajari satu ilmu ko. Ado yang tukang surahan, ado yang tukang danganyo. Ah, tu namonyo adalah majlis taklim. Rahmat yang sangaik banyak di sinan. Bahkan nan awak nan iko sajo yang mandapek rahmat tu. Di sakaliling-kaliling awak kini ko, dapek rahmat ko. Takah itulah kagadangnyo pahalo manuntut ilmu ko tadi. Ado kan itu nan ka diambiak dek awak tadi. Yo ndak? Itu nan ka diambiak dek awak tadi. Alah mancucur rahmat dek awak yo lai. Nan urang pun dapek lo limpahannyo. Ah, itu dek awak tadi. Kok kaji dapek, alhamdulillah, kok indak ka baa lah juo. Ha, nuntuik ka juo mangaji wakatu gaek lah ka namo, eh. Samo nulih ti aia nyo. Tapi ujuang ilang pangka. Tapi pangka ilang ujuang. Alai. Ado kana dia main tu. Ah, ado kana dia main. Awak nanti-nanti pula kulik kapak ka bunyinyo lai mah. Iyo, iyo, iyo. Ya. Ah, tu. Alah, lah, singkek. Ya, kawan lah umua mak-mak deh. Hah? Antaro tarakhir 2 tahun ni tingga. Padahal lah, tai tangguang. Awaknyo sakik pulo tanang. Iyo, banyak nan sakik. Iyo, banyak. Kok makan tak sanyak nan dulu lah. Indak. Makan katigo. Dulu umua dua kali ka tambuah. Iyo, kini sakali. Kini sasuok kanyang. Sasuok kanyang. Banyak makan kuciang pun nasi makan awak. Iyo. Ado ka. Ha. Ha, kan sila lah banyak lah makan kuciang pun makan awak. Alah, nak muah apo paso ka itu, leh? Nak muah, nak muah. Dibuek sambal lamak dicucua tu, nak, yo, anyuik. Memanglah keadaan tu, nah. Iyo. Kok paruik nan sampik, yo? Ndak paruik nan sampik, baa namo mangecek ni. Nan lubang sakarang tu nyo. Cuman ba salero nan namo lipatan tu lah. Itu lah sakik lainyo. Nyo sabananyo kan waktu ko sabananyo, Mak, kan sabanyak tu je nyo. Cuman apo yang disetel di Allah? Parasaan awak ni. Dulu duo sahari samalam barajam. Wakatu mak ngenek dulu lah, kini lah 70 umua mak lah. Mak lah umua mak? 66, can paling tuo siko. Mak, mak lah umua mak? 71. Ah, lah 71 umua mak kini ah. Wakatu mak baumua mulai tahun dulu, nan sahari samalam barajam? 24 jam, nah. Labiah nak, 27 jam, nah. Iyo. Iyo, kau wakatu mak ko gadih dulu, nan sahari samalam kan 24 jam je nyo. Ah, kini lah 71 dulu umua mak. Nan sahari samalam tu bara jam? 24 jam je nyo. Tapi baa kok beda rasonyo. Jan ka mak lah, ambo lah dulu. Ambo umua ambo ka 42 kini. Wakatu umua ambo di Gunuang Mansu dulu. Kalas 3 SD lah. Malam ko sangaik lamo ni. Lamo ka siang. Lah nonton film kombet ge, wak. Malam minggu film kombet mah. Malam ko ge tangah malam nonton lah. Lamo lah, lalu ni siang ai, lamo sangaik. Ah, dari pagi ka malam tu sangaik lo lamo itu. Iyo maraso ni. Sangaik lamo. Laki tangah ari pukua 2 leh mah baranti karajo tu sangaik lamo sahari. Tapi kini, sangaik sabanta nyo mah. Sabanta. Cah. Lah azan magrib lah. Perasaan awak. Ah, jadi, perasaan awak tu yang disetelnyo oleh Allah. Di waktu yang samo, bisa barubah di perasaan awak rasonyo. Capek. Padahal kan, ndak ado barubah ni. Matoari dulu tabik satangah 7, nak. Tabanam, pukua 6 nyo, iyo dulu ni kini. Akan tu lah mamak nak dipikia, Allah ko yang mangatur hati awak tadi. Itulah itu, Mak. Anu lah contohnyo Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi tu kan anu, balapannyo. Mak Salmina, Tamlika, Martunus, Sunuanus, Nainunus, Saribunus, Falyatati Yunus, Qatsmir. Nah, lapan mah. Ashabul Kahfi tu lapan. Salah satu nan lapan tu anjiang sikua. Qatsmir tu anjiang tu. Ashabul Kahfi nyo kan salapan. Iyo. Ah, nan Qatsmir tu anjiang tu. Jadi urang nan batujuah ko, inyo kan lari dikaja urang kafir ko. Inyo ka dibunuah. Iyo. Sahinggonyo, nyo dek beriman kapado Allah, sahinggonyo rajo yang zalim ka mambunuahnyo. Nyo kabuik lari. Larilah nyo ka hutan balantara, sampailah nyo masuak ka dalam guo. Diiriang dek anjiang sikua, anjiang sikua ko Qatsmir namonyo. Jadi, nan anjiang nan sikua ko, lah masuak pemuda nan batujuah urang ko ka dalam guo, nan anjiang ko nyo lalok di pintu guo. Di sia urang yang pai masuak ka guo tu disalak dek anjiang ko. Nah, putiah tapak lari. Sia jo urang nan pai ka pintu guo tu, takuik mancaliak anjiang tu. Takah tu lah kabesarannyo anjiang Qatsmir tu tadi. Dan anjiang ko nan masuak sarugo nanti ko. Di akhiratnyo masuak sarugo. Ha, ndak jadi tanah isuak tu, Mak. Iyo. Isuak ko kan lah sudah nak. Lah sudah awak baisab, lah bakisas. Kito kan di akhirat bisuak kan ado nan kisah sangaik. Kok ado madu ayam di ateh ruya ko, ah. Ayam ko lo madu nanti di akhirat. Ha. Kok jahek awak ka binatang, maniayo binatang, awak lo niayo nyo isuak. Nyo malapian kisasnyo ka awak. Mangkonyo ndak buliah niayo binatang tu. Ah, kalau nyamuak tu lah, apo nyo namonyo tu. Yo, kalau binatang-binatang yang babiso, ah, buliah awak bunuah. Ah, sipasan, kok ula, kalo, kan nyo babiso tu. Mambahayakan ka awak. Buliah bunuah, diniayo ndak buliah lah. Nyo maniayo babunuah ka beda. Kalau bunuah lakak sakali tu mati nyo. Ah, kalau niayo tu, ah, putuih kaki katigo lu. Awak antak jo panjahik pungguang katigo lu. Ah, tu mandarita nyo nan sakik. Ah, tu maniayo namo tu. Buliah lah. Ah, nah, tapi kalau congkonyo ayam, congkonyo kabau, congkonyo alah, kuciang, apabilo awak manyakitinyo, maniayonyo, taruihnya di akhirat bisuak, nyo mambaleh ka awak. Tu mambaleh, kisas namonyo. Alah salasai manusia, kisas binatang bagai sagalo macam. Nah, ado lai, ah, baru nan kato Allah, "Kunu turaban." Adolah kalian, kato Allah, dari tanah kasadonyo. Ha, binatang-binatang nan banyak ko nan lah malapian aponyo samaso dunia, inyo nan diadu, kemudian diadunyo lo. Alah sudah itu sadonyo, ha, baru nan kato Allah, jadi kalian kasadonyo jadi tanah. Mangko jadi tanah lah binatang kasadonyo. Sia nan tingga lai? Ha, malaikat Kasmir, Kasmir, nyo nak jadi tanah lah. Nyo suko-suko tu. Ha, Kasmir. Anjiang yang manjago seorang pemuda yang di dalam guo. Jadi, Mamak, urang nan batujuah ni nak, dek karano nyo latiah-latiah dikaja-kaja urang kapia tu, latiahnyo. Takantuak ciek matonyo. Ah, mulai nyo maraban badannyo, matoari tu ka naiak. Nyo raban badannyo, caliak matoari, matoari tu mulai-mulai ka naiak sakiro pukua 8. Ah, aloknyo, tasintak urang nan batujuah ko, matoari ka turun. Mati nyo lalok dari pukua 8 ka pukua 6. Sakaloknyo laloknyo, sangaik lamak laloknyo. Dek karano nyo lalok, apo itak. Diawai lah pitih saku. Pailah urang batujuah ko balanjo ka pasa. Nan kato urang pasa, "Oi, pitih ko ndak laku lai doh ko." Eh, ndak laku baa lo. Pitih nan apak lanjoan ko, nan kato urang toko, pitih taun lah 350 taun yang silam. Ayo, marah. Pitih nan dilanjoan urang sahabu kapi ko tadi, wah, pitih ko lah 350 taun yang silam pitih ko. Tamanuang lah urang batujuah. Alam, tu santak laloknyo. Ah, perasaannyo nyo lalok dari pukua 8 ka pukua 6. Kan sahari, padohal nyo lalok lah 350 taun lamo. Ha, tu nak Allah yang mangatur perasaan awak tadi. Ni, kini kan takah tu lah diatur dek Allah. Nan kubua lah takah tu, kalau kanai azab lamo tasuro awak. Kalau ndak kanai azab, awak sanang, santai sajo. Ha. Sakik mamak kini ko, ado dari panyakik awak tangguang, pasti lamo ari surang. Nah. Iyo. Lupuang, oh, dibisuai. Iyo. Ha, tu, itu sakik nangih kan, cotok, cotok, cotok. Pasti lamo ari malam surang. Ah, cubolah pada nan sanang surang lah, anak dan sakik, santai laloknyo. Jadi, nan penderitaan tu nan sabananyo taraso lamo dek awak, dek karano kito manderita suatu panyakik. Kalau ati awak sanang, sabanta koko a gai. Tapi kalau lah awak lah manderita, diseso parasaan, utang banyak, pamikiran barek, utang ka dibayia, usaho macet, sagalo macam ndak dapek, pasti lamo ari tu surang. Ya. Tapi kalau umpamo ndak ado awak beban pemikiran, santai je. Yalah tu tuo bare, Mak, lah. Iyo. Ubeknyo tu. Ya, ubek lai. Ubek lai bawa, Mak. Cuman, kapsul lah nak tu dah. Kapsul tu lah abih tu urang tu. Sakik-sakik tu ubek. Ha, ubek ni bawanya, biak gosok. Tadi lambat panek je, Mak. Ya. Wak tadi panek dah, kalau tu kapai dia mah baurik je. Oh, lamo kapsul tu mancucuk. Iyo, kapsul tu, mungkin agak 2 hari lah. Bilo tibo antan ni. Jawabnyo kapsuto makai tu. Oh, tingga dulu rumah kapsul. Sayo kasih ampek buah tadi, kayaknyo gamak kaduo leh. Nan barunyo lun ado lai. Nyo urang tu urang Malalo je mambiak. Kapsul tu diraciknyo. Sadang abih lo bahan tu dulu. Malah ciek, ya. Iyo lah, Mak, ya. Eh, iyolah. Terima kasih, Buya, eh. Sasamo nak murid, eh. Sasamo murid. Ya, kena capek habisnyo pasamoan. Sasamo apa, eh? Banyak lagi pikir. Ya. Hah? Nanti kembali magrib nama apa ni lagi, ya? Ya. Kamu yo. Oh, ubek ko lemak lah. Ah, kadang lah bawa ka GOR dia. Ah, dipapakai dengan kawan bulu tangkis. Santa habis. Tak saya, puas lah je. Oh, kalau kapsul tu ndak anu doh. Ini jamu dalam. Jamu tu ndak anu doh, makan jamu tu. Ya. Tu ado je ubek bali sari doh, Mui. Nyo ubek memang tu itu deh. Ado nan cocok, ado nan indak. Ndak cocok dah, asal jamu-jamu ndak cocok dah. Sakit pinggang. Ah, lah salasai kaji apo, Mak? Kaji ado? Kaji rukun syarat sumbayang. Sudah ko kaji anu lai, Mak. Eh, panjang lai, Mak. Iyo, kan. Anu lai, jas pakaro apo lai, eh? Nan kalimo lai. Najis tibo di najis tibo di anu kan anu lai. Oh, yang mamatan-matan tu lai, ya. Yang mambatalkan iman, ya, mambatalkan Islam. Najis tu kan syarat. Iyo, tujuah. Najis iyo, nan syarat najis tu takanduang di ungku tigo. Oh, iyo tu, iyo, iyo. Nan hadas takanduang di 12, takanduang di Hadas 12, ya. Anam takanduang di rukun. Anam takanduang di rukun. Anam takanduang di rukun. Tigo nan lapan, limo di syarat nak. Tigo di rukun. Mailangkan najis, eh, mailangkan warno, mailangkan baun, mailangkan raso nak. Tu nan takanduang di rukun tu. Iyo, nan takanduang di syarat. Limo. Ha, yang limo. Mailangkan, mambukakan dubur. Nan kaduo, manggosok-gosok kaliling dubur. Nan katigo, maangkek-angkek kalendir. Nan kalimo, eh, nan kaampek, basuci dengan air yang suci lagi mensucikan. Ya nak? Ha, nan kalimo, manutuik aurat sasudah basuci. Ha, tu syarat, apo ni? Takanduang di hadas tadi kan 12, anam di hadas tu, anam. Anam di hadas. Takanduang rukun syarat hadas 12. Anam di hadas. Anam di rukun. Anam di syarat. Anam di syarat. Mano nan takanduang di rukun hadas? Nan hadas. Partamo baniaik. Nyo masuak muko. Oh, iyo, limo tibo mano? Anam. Masih mamasuak tangan hinggo duo mato siku. Nan kaampek, manyapu. Manyapu satangah kapalo. Nan kalimo, mamasuak kaki hinggo duo mato kaki, ya. Nan kaanam, tertib. Ayo. Nan takanduang dek syarat anam. Nan partamo, Islam. Nan kaduo, baligh. Nan katigo, barakal, iyo. Nan kaampek, Mailangkan raso. Oh, nan kalimo mailangkan raso. Nan kalimo mailangkan raso. Yang manutuik aia sampai ka kulik. Ya nak? Mailangkan raso yang manutuik aia sampai ka kulik, ni. Iyo, maambiak aia sampai ka kulik, mah. Nah, satu nan kaanam, mamasuakkan salat batal, sunat dan fardu. Ayo, terus. Suci dengan yang suci. Dicuci lagi, dicucikan. Ya, itu ndak paralu nak waktu lain nak langsuang kano sakali lai. Oh, kaji tanazul. Tanazul. Tanazul taruka. Nah, tanazul tu ya. Ya, kaji tuo ya. Oh, iya. Tanazul kan, tanazul taruka kan kaji itu lah dulu. Kaji tuo tanazul. Itu kaji ya. Ah, kaji. Ndak tuka tambah. Iya. Di taluknyo ka surau ni. Tanazur. Tanazur. Tanazur, taruka. Taruka tu. Taruka, tanazur.